Oke, sebelumnya perkenalkan nama saya Muhammad Emror, mahasiswa IAIN Kediri Fakultas Syariah dan Program Studi Hukum Ekonomi Syariah dengan nomor induk mahasiswa 931213119. Di sini saya akan mereview makalah tentang mekanisme dan proses pelaksanaan legal audit syariah. Yang pertama, tahap persiapan audit. Audit syariah dalam lembaga keuangan Islam yaitu akumulasi dan evaluasi mengenai bukti-bukti dalam penentuan serta pelaporan kesesuaian informasi maupun kriteria yang telah ditetapkan dalam kepatuhan syariah. Namun dalam penyesuaian tersebut seringkali terdapat masalah yang perlu dihadapi, seperti halnya tidak adanya pedoman dan standar auditing syariah yang dapat digunakan dalam penyusunan kerangka audit syariah. Dalam proses penyusunan standar audit syariah, hendaknya harus bersifat dinamis serta progresif. Setidaknya ada 3 tahapan audit syariah yang perlu diperhatikan, yakni yang pertama perencanaan, yang kedua pemeriksaan, dan yang ketiga pelaporan. Yang kedua, penyusunan program audit. Prosedur adalah suatu urutan kegiatan krikal, biasanya melibatkan beberapa orang dalam satu departemen atau lebih, yang dibuat untuk menjamin penanganan secara seragam transaksi perusahaan yang terjadi berulang-ulang. Dalam pembuatan prosedur harus diciptakan satu langkah yang sederhana tanpa melalui birokrasi yang rumit. Adapun ciri-ciri prosedur sebagai berikut. Yang pertama, prosedur harus didasarkan atas fakta-fakta yang cukup mengenai situasi tertentu, tidak didasarkan atas diduga-dugaan atau keinginan. Yang kedua, suatu prosedur harus memiliki stabilitas akan tetapi masih memiliki fleksibilitas. Yang ketiga, prosedur harus mengikuti jaminan. Yang ketiga, pelaksanaan penguasaan audit. Tahap pelaksanaan audit meliputi kegiatan mulai dari mengumpulkan, yang berlanjut pada proses menganalisis, kemudian menginterpretasikan, hingga mendokumentasikan bukti-bukti audit yang ada, disertai pengumpulan informasi yang lainnya dibutuhkan sesuai dengan prosedur. Prosedur audit awal yang sederhana lebih digariskan dalam prosedur audit program dalam rangka mendukung hasil audit. Adapun tahapan-tahapan dalam proses ini adalah sebagai berikut. Yang pertama, proses audit. Dan proses audit di sini ada 5 poin. Yang pertama, mengumpulkan bukti dan informasi yang cukup. Yang kedua, memeriksa, mengevaluasi, dan menginformasi semua bukti. Yang ketiga, menciptakan metode dan teknik sampling yang digunakan sesuai dengan keadaan. Yang keempat, mendokumentasikan kertas kerja audit. Yang kelima, membahas hasil audit dengan audien. Yang kedua, evaluasi hasil audit. Dan yang terakhir, pelaporan hasil audit. Laporan hasil audit kinerja merupakan laporan hasil analisis dan interpretasi atas keberhasilan atau kegagalan perusahaan dalam menjalani kegiatan usahanya yang dilaporkan oleh auditor. Pelaporan audit kinerja sebagai berikut. Yang pertama, hasil penilaian atas kewajiban IKK. Yang kedua, hasil review operasional beserta kelemahan yang ditemukan. Yang ketiga, rekomendasi yang telah disepakati. Yang keempat, hasil pengajian atas laporan, pengujian tingkat kesehatan perusahaan. Yang kelima, analisis perkembangan usaha. Oke, mungkin cukup sekian yang dapat saya jelaskan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.